Taklai 2023 ni Bidhansabha Songmari o BJP ni ingri batainai Habib Asram Bari o tabuk sajotui ita kokman bisku saimankha BJP ni ingri batainai khorak budai eba o khorak budai bisingo sabujanibo ticket mano sabujaniba candidate ma no tabuk bo saimanya kokman bisku eba tabuk sajotui Diploma thani ingri sabo candidate basano tabuk bo sapayako tai CPM ni ingri sabo candidate basano abo bo sapayako IPF ni ingri sabo candidate basano abo bo sapayako tigi ya phawo ia bo huja kokman bisingtui saimankha BJP ni ingri batainai khorak budai o khorak budai ni bisingo sabo jani candidate no sabo jani ticket mano tabuk bo saimya rai aro Sutompor Debromana no na aro Namita Debromada no na aro Podi Debromada no na kiba aro Binoy Debromada no Habib Asram Bari o BJP ni ingri batai thani o abo ono saimia ia batai babisa dige wo hongkai Dipramot thani wo hongkai sabo jani no Porasmin Debromada no na Rajesh Debromada no na Bisnu Debromada no na Onomesh Debromada no na Mebal Kumar Jomatiada no tabu bo saimenya ko kokman bisingtui piaba te babisa dige wo hongkai o Habib Asram Bari batai thani wono CPIM bodol ni hongkai Sukumoy Debromada no na Ogur Debromada no abo bo saimenya ko kokman bisingtui piaba tabu bwskangni salo na halajak sabojani candidate no Habib Asram Bari o Piaba chini yaphawo huija koktomani sini saimankha BJP ni ingri batainai khorak burui borok ni simingno chini yaphawo saimankho piaba Tipramo thani saimainakho tai IPF ni saimankho CPIM bodol ni saimiyakho bwskango election ganarok election ni bagui dui kalari khangkai sabojani ticket mano aphurno saimansnai lukurok tamo hongkai je Gopal Kaham bono Asram Bari o candidate ingui manai piaba tabo Tripura hastini bisingo tabo ADC amsai rogo ba general area rogo piaba Tripura mathano tabo sajotile khom ungui tongkho piaba te bisi krikha ganarok ganawino phaikha 2023 ni Bidhan Sabha Songmari o Songmari o sabojani Habib Asram Bari o ticket manui Gopal Kaham ungui candidate ungno ba sabo oroni MLA ungno abono tabuk nahalajak lukurok sabono jani khom ungjakno sabono jani hamjakno tabu lukurokni hamjakma tai nasikma abono ongkha bwskangni Songmari ni sal o salno nasinglai no tabu tonglaikho nasing tongdi nai tongdi joyakare chini kokti bisintei omang phrino.